Den e gabinete aki mi ta tin e e ministerionan di transporte, stop corupcion, naturalesa y asuntonan di adulto mayor. Who is he? Kiko ta dun'é? Kiko tin dun'é? Na 2021 nos a bin papia di adulto mayor, awe tur hende ta Oh, papia di adulto mayor. Niun hende tabata papia di e temanan I gotta aki. give you that. Ah, wait, on a very serious note, nos por tur acknowledge ku Aruba ta traha hopi fucking sèn. Sè. Bo lo ever subi maps nan ku traha pa join nan? Everything Meneer. tin un prijs na Aruba. That's the, that's the problem No, ku nos wak. tin kinan. Chu mende tin hasta politiconan ta bini boso show ta hasta gaña mes. Uh, Na, klap dat si, ken a na, gaña na bisa? partidonan tradicional tin hende ku ta pone placa tras di nan pa nan por core un campaña y once you are in office then you have to give them back. Return that favor. Yeah. Ami na 2017, 2021 y awor aki na 2024 nos no debe ni ami ni Raiz no debe ningun Niun hende hende. nada. Hey yo, what's up? Hola, ¿cómo estás? Guys, welcome back to another political episode here in No Filter in Paradise, a show about anything and everything between two friends. One is super mega amazing straight, and the other. Don't push it, I okay? know. But I am black and gay, babies. Purr. Guys, today we have a, although I did say it's a political political episode, but it's not a political show. Keep that in mind, okay? Donkey next. So today we have um nos tin otro guest awe. Sowieso, el mira no filter cabo un viaja, un par de semanas atrás. Awe ta back. Awe nos tin none other than Ursel Arends. Welcome Hey, back. hey. Thank you very much. Danki pa tini mi un biaha mas. Y mi ta kere sigur um, ultimo biaha cu mi ta tey, nos a discuti varios temanan cu ta Oh, interesante. bo. And ready to go at it again. Which, which by the way, nos ta tackle esey un dies aki, pero prome cu nos cuminsa, nos tin un mini icebreaker. Yes. Bo sa have un tiki fun, bo sa sinti bo tiki tensed up awoki. Mi sa cu ta Sa, campaña. chill. Mi sa bo tin bo lunch break awoki, mi ta waki, pero Go. mi sa. Nos tin snacks cu ban, no worry. Hope you ate. Alright, so prome cu nos cuminsa, nos tin un segment door di Pro Frame. Pro Frame. Bril cu bril awo. Bentana y porta. Busca Ok. bentana y porta, busca Pro Frame. Alright. So, pa de pregunta, just contesta nan vap vap. Um, ora bo vota pa prome prome biaha na Aruba, pa ken bo vota? Pa ken mi vota? Aha. Ma prome biaha mi ta kere um, mi a vota pa um, Nel Oduber. Serio? Oh, wow. Nice, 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 nice. Ok, Nel. Bo apart di, apart di tin bo mes un grupo politico como Raiz, bo lo ever subi um, maps nan a puntra pa join nan? Bo sa, na Tempo dos, ya? na 2017 ora mi a considera pa join politica, mi a papia cu tur partido politico y early on mi tata sa cu loke ami tata kier pa Aruba y kier pa mi yunan, mi no por logra esaki den e partidonan tradicional, dus eh, that's a no. Okay, Kiko pa, okay. Fuck that, I, sí. I know there's like multiple questions, but I'm gonna forget if I don't follow up right away. Pa, pero Kiko pa bo ta un politico tradicional? Like, tu gente bisa say, pero kiko se pa bo mes significa? Ah, mi ta kere tin varios aspecto, pero un di nan sigur cu ta haci nos diferente ta wak eh, partidonan tradicional, tin hende cu ta pone placa tras di nan pa nan por core un campaña y once you are in office, then you have to give them back. Return that favor. Yeah. Ami na 2017, 2021 y awor aki na 2024, nos no debe ni ami ni Raiz no debe ningun Niun hende hende. nada. Por ta pensé, bo ta menciona over di e bandera cu sticker, cu ta, nos tin nada, so that's funded by Someone else, yes. bigger corporations, zeg maar. Ja, No ja, yeah, ja. nomber y banda. Ok, bon. Um, bo ta un persona mainta of anochi? Like night person, day person? I'm both, um, mi ta kere... Depende con cuanto copo di hasi. Sí, mi ta, mi ta gusta mainta, lanta trempan, jog, um, get the energy ready. Y anochi tin ora mi ta traha oranan largo tambe pa pa mi por catch up y get um, things done. Okay. GSD. It is okay. Bo ta, bo ta morning person sí. So you, you're more active, you, has, you do more things on your terms. Yes. Mainta. Compara cu anochi cu bo ta trahando. Of ta gaming anochi. Ja. Bo ta un persona cu Danki pa e gaming chair tambe. Na, na. To be honest, like, hey, wait, wait, wait. To, to be honest, e chair ei, nos ta haña gaming chair sí, mi ta gaña bo. So, shout out nos, nos sponsor Monster. Papia cu nan, ei trece hopefully tres, por ta dos pa nos. So sowieso e guest ta haya uno, Shark ta haya otro, enton ami ta sinti mi kruk di palo akinan, mi sangre ta solo despues. You can keep it, it's okay. Pastechi of kroket? Um, kroket. Cu mosterd of sin mosterd? Cu mosterd. Ok, bon. Ken a bisa sin mosterd? Eigenlijk cu saus di pinda mi ta gusta mas. Okay, wait, nigga, what? Serio? What? Ba batata, um, come, un, un, come sa, um sandwich, Satay? un sandwich cu um, kroket y saus di pinda, ta the best. I mean, nunca di mi boso mester vida I prob'é. even, even pensa pa hacié. Mi ta bay test si, pero A mi tambe. ew. Pa na, na unda bo ta come pan kroket? Oh, esey ta den mi sandwich ora mi ta hunga bowling. Aha. Anto ora, ora mi yega Ese Eagle bo ta- Bowling, bo ta yes, bo- Eagle Bowling. Shout out to Eagle Esey ta den mi Bowling. sandwich ku mi ta come. Sta jode. Ami nunca na Pan ku kroket ku saus di pinda. This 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 dip. Ay, na, ese mi ke dal bo. Like, Honestly, like, ami gusta pan kroket y ami stima saus di pinda, pero mi nunca na pensa pa combina nan hunto. Because mi ta bay testa, no kere, mi ta bay post online, mi ta tag bo, bo repost es mi odiele. The Ursel Special. Awo, actualmente awoki, cua ta bo mane favorite artist slash song cu bo ta into at awoki? Eladio Carrion. Who? Oh, oh. Hey, what? Who's that? Eladio. I don't know who It's that like is. a Latin, a Latin, I mean, Puerto I, Rican, I, yeah. I can tell by the name, pero Yeah, yeah, yeah. ki tipo di ami no conoce? Ki tipo di musica ta? E ta trap tambe un poco. Oh, shit, ja, okay. el a bira famoso door di a haya un oportunidad tambe di Bad Bunny. Okay. Y e cantica ta yama Kemba Walker. Despues di nada el a, el a, el a bira un hit. Y awor ki nana e cantica di dje cu a mi ta gusta mas ta Gladiador, Gladiator. Okay. Ta okay, hopi okay. nice song dam. Mi no expect esey, mi expect algo manera bosa mas den Okay. 90 nan ki of algo. No, no. Bo, bo ta baila, bo sa baila? Ey, si tu pregunta, bo tin contesté. Bo tin Claro que mi contesté. sa baila. No, okay. Pero I salsa, definitely wanna see like a merengue, video. bachata. Ma, mi ta bai honest. Salsa, not that good, pero merengue, bachata. But those are, those are Yes. easy though. Those are Okay, easy. mane, mane un dancehall ke kone ki, like soca ke kone, like. I grew, I grew up in that era. Bo tin mane un leo waistline kubo. Okay, ers. Sideliner, sideliner. Hey, sorry, Luis Rimuraya asina. Sesa mara. I grew up in the era of Rub-a-Dub and those stuff. Okay. Stop! Tem mi bus trip nan ki Oh, asina what? grande. Sesa wanda. Hey, kubo brother, no te aguantaba. What? No, si mega miss. Ay, ay, ay. Okay, no, con lo bo rate bo mes como un gamer? So, mi sabe uh. Twitch tin bia hunga Fortnite. Which, by the way, very smart way pa tin bia hace un mini campaña dan. Bo ta contesta pregunta with a young audience. Pero, con bo lo rate bo mes como un gamer? 5 or 6. So, vooral ora di haci Twitch, conversa cu hende, you get distracted. Distracted. Pero mi ta kere, mi no, mi no, mi ta hunga average, average. Okay, but kere si tin un futuro na Aruba as in investing pa un par di gamers na Aruba? Definitely. Pa ta honesto cu bo, esey ta forma parti tambe di nos perspectiva dan como Raiz. Mirando cu mi ta kere cu tin un oportunidad grandi pa nos por tap den e-sports e gaming na Aruba. E un oportunidad grandi y si nos por inculca esaki den educacion, I think it will take off on the island. Let's go. Dank je. Esey ta un trabou. Ay, bon, sabi, shout out to ProFrame, esey ta nos segment Icebreaker. Nos tambe a jump in den pregunta di awe pa Urso Sassi cu 80% di pregunta cu drenta ta pregunta cu nan ta manda nos. Anto nos ta kind of like relay the message. So, si tin algo bo no gusta, mi ta gaba ken mandele, bo Bon, bon excuse. Yeah, pare nan ta di, pare nan ta di no. Sam, Sam, mi sinto para amigo. With a coward behind me, otro hende. Ami di. Ay, demonio. All right, Kema so, vampiro. Prome cu cos, ban cuminsa na unda nos left off den ultimo episode nan. Con ta bo issue cu taxi nan? Bo ta bon? Bo What's a relationship? Bo figure it out? Ah, mi ta den un den mi ta den mi zen, dus I already told them kiko ta bay de posicion y nada ta cambia. And it's just the way how we move forward. And mi ta spera cu nan tambe por comprende esaki, mirando cu loke mi hasi ta pa bienestar di Aruba, pa crea e oportunidad igual pa tur hende. Esey ta e punto di salida y tin cu ta comprende y tin cu ta rabia y awor cu nan ta expresa cu nan ta comprende e motibo pa kiko esaki mester wordo haci. So, pa mi ta un gepasseerde station and then we move forward and we Move to build. the next one. Yes. All right, wie schrijft punto pa, pa Okay, wara, pero ere ribe say, like, what was this? Paso tambe, tata tin e foco bisando ku Ursula mes a give away 50 taxivergunnings. What was that about? Wait, what? Mi no otorga ni un ainda. M'a bin, m'a Kwak bira, dat si? M'a bira minister, dat tin 465 taxivergunning. Te awe ora mi ta sinta aki nan. Ainda tin 465 taxivergunning. Contrario na cualkier gobernante den pasado desde 1986, ami a cana un proceso transparente y publico pa yega na e persona nan cu ta yena e 50 vergunning extra cu mester bini. Y na december 2023 pa februari 2024 a habri un portal digital cu tur hende cu a yega di pidi un taxivergunning por a reaplica pa mustra interes. Den luna di september pa october nos a bolbe haci esaki available, e portal, pa asina na hende cu ta interesa reaplica. Y awor kinanan mi ta kere den un siman nos ta bay lansa e lista di e personanan cu ta yega na remarca pa e 50 taxiverguningnan. Pero e 50 taxiverguningnan aki ta a base di e demanda. Nos sa cu ta bay bin alrededor di 4000 camber extra, mester duna 2500, ah sorry, mester duna 250 taxivergunning adicional. Kiko nos a hasi? Nos a duna espasio pa e taksinan inkris di sinku pa shete asiento, dus sinku pa shete pasahero. Oh, that's amazing! Si nan kier, dus esei kaba ta duna nan pa transfer mas hende. Esei ta eliminá e peso ku mester duna mas mas vergunning. I e sinkuenta vergunning ta un proseso full transparente ku a wòrdu kaminá i awor e kinan ta yega na e final pa asina otorgá nan. I ta un lástima ku e ta pasando awor e kinan na dèt promé ku elekshon, Pero esaki ta un proceso cu a cuminsa caba for di december 2023, dus no tin nada malo, nada pa gana voto ta tumando lugar kinan. Y tur cos ta transparente online of algo? Like unda, Si. na unda? Exact. El a wordo tuma via bid, dus Bureau Interne Diensten, cual ta un departamento cu no ta ni restaura bou di mi ministerio. Bou di ken su ministerio ta? E ta cay bou di minister president, Evelyn. Oh, ok, ok, ok. Bo mester transparencia, pa bo sa unda bo ta moviendo. You clear that up. No, pasobra mi sa cu Raisa ta papia hopi over di transparencia, mi sa cu Carlos ta Carlos, for ta echt sure. really stand on it. Yes. Ki ta bo opinion of bo ta kere cierto otro partidonan lo join den parti manera Raisa ta haci di ta full transparente? Bijvoorbeeld mustrando like the finances, unda placa ta bay, unda esey esey. Mi ta sinti cu bo ta basta transparente over de koki, pero mi ta sinti cu e otro partidonan no. Ah, mi ta kere ku esaki ta loke e pueblo ta ta deseá. Claro. Loke Raiz a bin ta hasi ta Raiz ta e manifestashon di e sentimiento ku ta biba den nos komunidat. Claro. Pa dékadasnan bo ta wak ku pueblo kier a mira inovashon den polítika i awor ki nan Raiz ta e manifestashon di esaki. Loke nos a bin ta hasi den gobernashon ta loke pueblo ta ta deseá i nos ta dunando pueblo loke nan ta vosiferá kiko pueblo kier i mi ta spera ku e otro partido polítikonan tambe por cambia nan manera di opera y asina ki nan ta mas transparente cu e comunidad. Dus Tambe ta spera. loke nos kier ta OGP, ta Open Government Partnership, y mi ta kere cu nos a dal stapnan grandi pa cuminsa logra esaki y den e proximo gabinete nos tin cu caba di formalisa y finalisa e trabaonan aki. I mean, esey no por bira algo cu boso por hinca like as a law? Yes. Cu they have, everybody just supposed to comply with this? Wanneer na Hulanda nan a bay over pa un. Sa, like. Na na Hulanda antes ta tin un WOB, ta ta Wet Openbaar Bestuur, y na Aruba nos tin un LOB, ta Lands Landsverordening Openbaarheid van Bestuur. Anto na Hulanda nan a bay caba na un WOO, ta Wet Openbaar Overheid, y na Aruba mi ta kere nos LOB tambe mester wordo cambia pa e bira un LOO, Anto e ordinanza bo ta garantisa landsverordening open overheid, caminda cu tur cos di gobierno ta bira transparente. E ora como ciudadano abo no mester bay pidi un minister, Bo no mester abo no mester bringa, cana. like, unda ta bay? Keep you contact. At un Y si website bo no kinan. tin, si bo no tin knowledge legal, dus if you don't have a legal background, e ta haci el even mas dificil ainda pa bo bay cana un caminda legal pa bo yega na e documento Bo no sa unda even cuminsa. Si tin un Correcto. website, anto djena bo ta djis make it super simple, okay, mi ke sa over di taxi, pap. Oh shit, Pedro, oh, maar kon ik, el a pidi pa un tal vergunning, like. Ey, meneer, na 2018, meneer tin hasta politiconan ta bini boso show ta hasta gaña mes. Uh, cuanto a si, ken a gaña, bisa? Na 2018, Abo sa miho cu nos, bisa nos ken a gaña. Mi a usa e e instrumento di lobverzoek pa asina ki nan a pidi informacion di desaroyonan di hotel y des mi a pidi cu mi kier documentonan di e desaroyo di hotel na Isla de Oro. Anto m'a usa e instrumento di lobverzoek. Mi tabata tin hendenan ku tabata tin e legal background pa asistí mi pa nos por hasi esaki. Raiz a pidi esaki i nos a keda forsa forsa i te ku awe e proyekto di no a bai dor. Pasobra nos a kana instrumento pidi nos ke wak tur e advisnan ku ta duna gobièrnu e okey pa otorgá e vergunning aki. I asina ki nan e proyektonan aki a para. I pa ta honesto ku boso, mi ta kere ku Raiz, meskos ku nos a bin ta diversifiká ekonomia, nos a nos a tambe diversifiká polítika. Loke nos a bin ta papia di dje di naturalesa desde 2017, awe bo ta wak ku otro partido polítikonan tambe asta instansianan ta It's bin true. papia di naturalesa. I'll give you that. It's Na true. 2021 nos a bin papia di Adulto mayor, awe tur hende ta Oh, papia di adulto mayor. Niun hende tabata papia di e temanan I gotta aki. give you that. Manera, tin cuatro letter, boso mester por bay bek busca den tur e partij programanan di 2021, Di tempo, si. ta R, W, Z, I. E cuatro letter no ta parece por ta den un otro partido politico su partijprogramma, den ningun otro. Pero nan ta ta tin e solucion. Una bes nos a forma gobierno bisa cu nos ta bay soluciona esaki, di repente tur tambe tin e solucion. Awor ke mi ta bay duna boso e otro. Mi a sinti cu la mi a You came guns a blazing! Just lay it down. Go crazy! Papia! Awor ki nanan nos ta sigui diversifica politica, e tema di e eleccion aki move forward ta cambio climatico. Tur caminda di mundo esaki ta e tema principal cu ta dicidi y ta enfoca na tur e eleccionnan rond di mundo. Raiz tambe trece e tema aki den gobernacion y pa loke ta trata eleccion 2024 e ta bay ta un tema cardinal tambe con nos ta bay sigui desaroya nos Make pais. sure bo clip tur e partnan aki bo usa e cuatro aña For sin papia sure, comprende cu. for sure. Pero let me ask you this real quick. Ya cu nos ta on the tema and you're like the nation island wide type of guy. Bo ta haña e krokodil na Boneiru ta ta manera via di climate change? Like, that was very random. That question is entirely random. I I know, but it has to do with global, he's talking about global warming, all this, this climate change and Ma all comprende this. loke a bini dilanti, loke mi a lesa for di noticia mes ta bisa cu un hende tabata tene el den captive y That's el- what they were saying Eh, tambe, anto el a pero aki release na Venezuela. prome- no, el a release pasobra el a bay biba afo, pero If the it, fuck? if it came from Venezuela, then it might as well be something of, climate extremes ku ta causing tambe ku e bestianan aki ta realoca nan mes pa yega na otro tipo di Bro, that's the habitat. last thing we need right now in this No, island. but Crocodile, like, it's you hand me serious- beach man, like, fuck that. It's serious stuff though. It's climate change is real serious. I don't think people take that, like, no ta tuma den consideracion con On a seriedad. global level, people are not even talking about climate change anymore. We are talking about now climate extremes. Pasobra na Aruba, wak, nos a sinti e drought, secura. E calor que ta No, unbearable. e calor. Bo sali fondo un muraya di calor ta con Extreme heat. Tur aña nos mester dredge den nos awanan territorial pa Santo Blanco pa ora di mal tempo nos replenish nos beachnan. Y coral bleaching. Coral bleaching. Dus tur e kone ki nos ta bibando nan caba. Y como pais, sina chikito, nos greenhouse gas of emission ta minimal. Nos tin ku adaptá nos mes na loke tur e otro paisnan grandi ta hasi. I na Aruba, no, den ora bo ta trata di climate change, bo ta papia di tres tema. Bo ta papia di events, mitigation i adaptation. Na Aruba tur nos rekursonan ta hinká den events. Dus si un horkan pasa, e ora nan den events mes tin tres R, response, recovery i reconstruct. Tur nos recursonan ta hinca den events y response. Nos no tin yun plan pa recovery y yun plan pa reconstruct. Mitigation, e ora nan nos tin cu bay cambia bay over di usa fossil fuel pa produgi pa produci coriente pa cuminsa usa e abundancia di solo y biento cu nos tin pa produci nos mesun coriente. Pero ora ta trata di adaptation, that is where we are. Anto i nan ta unda nos tin ku invertí nos tempu. Den e gabinete akinana mi a zòrg pa nos a sera akuerdonan ku Stimson Center, ta instituto ku ta guia i adviser e gobièrnu merikano. Nan ta wòrdu konsiderá un di e mihónan di mundu. I cas, kual ta Klimaat Adaptation Services, ku ta konsehá e gobièrnu hulandes. Dus e dosnan mihó di mundu ta trahando ku Aruba awor kinanan di e plataforma lokal ku a instituí kual ta National Climate Resilience Council. Nan ta trahando e Adaptation Plan di Aruba pa asina kinanan den 2025 nos kuminsá desplegá i implementá e maneho akinanan pa Aruba por deal ku kambio klimátiko. Dus ful mundu tin bista riba Aruba awor kinan pasobra nos tin e dos mihó institutonan ta guiando nos. I pakiko esaki ta importante? Nos a e e e estudio ku nos ta hasiendo ta yama un CORVI, un Climate and Ocean Risk Vulnerability Index. E ta produsí mas di shen indicators i 3000 data point data points unda Aruba mester bai adaptá. Anto e estudio aki nanan, normalmente ta gobièrnu ta hasi e tipo di estudionan asina kinan, anto ora nan no ta benefisiá gobièrnu e ta bai den lachi. Kiko mi a hasi? Nos a buska diesinko partner den sektor privá a yuda cover e estudio aki nan, pasobra den yu bo a crea e draagvlak. Ora e estudio wordo finalisa, e ta den interes di tur hende. Dus nunca e por bay den un lachi. E ta garantisa cu e ta bay wordo uitgevoerd. Somebody can follow it up, follow up riba dje. Damn. Ay, Dios mío, yo no puedo. Well, awoki, me, varias preguntas aki, mi sa tira aki aya, pero kiko paba awoki na Aruba? Mi sa menciona basta problema nan awoki, pero kiko paba ta e problema mas grandi ku abo lo ke fix? E prome manera, ba kai bek, ba ta bek den gobierno, okay, esaki First 100 days. First 100, esaki mi ke tackle di bia. Ami ta kere tin dos kos ku ta pressing riba e komunidat di Aruba, i e ta e kosto di bida, e ta e. Affordable housing, e dos cosnan ta e cosnan mas grandi. Mi ta kere den e prome shen dianan nos mester zorg pa casnan no wordo bendi mas cu stranhero. Pasobra esey ta poniendo un precio asina grandi pa pasobra nan ta cumpra nan pa duna nan como uso comercial. So nan a jack up e retail, e real estate prices asina hopi cu Anke si bo ta un young professional ku bo di un bon entrada, e ta asina un peso grandi riba bo pa bo por yega na bo propio hogar. I esei ta impedí ku e studiantenan ku ta kabi studia fome pa bin bek Aruba. Dus mi ta kere cost of living tin diferente kos manera ku nos por tackle. Uno ta eliminá e akseins den gasolin, mirando ku esei ta baha e ta bai tin un impakto drástiko di biaha riba e cost of living. Pasobra ora bo kore outo bo ta usa gasolin. Tur hende ku ta deliver, tur e kompanianan ku ta deliver produkto ta usa gasolin i nan ta zòrg pa esaki wòrdu kobrá bèk den e produkto ku nan ta bende. Dus, si nos por eliminá e aksèns akinanan, bo ta afektá e cost of living direktamente di tur hende na Aruba. Pero ayera mes mi tabata tin den e forum di San Nicolas Business Association, Tur hende bin papia di, esaki mi ta bai desaroyá, esaki ta loke mi ta bai traha pa boso. Kiko ne ama bini i Rais nos a bisa ku pa nos tin sinku tema di prioridat pa por garantisá un desaroyo digno i duradero. Kinan ta nos a papia di e temanan di menor, trahador i adulto mayor, komersio i culture and nature. Nos mester siña di tur e erornan ku a wòrdu kometí na Aruba pa persiguí desaroyo ekonómiko. Nos mester evitá e erornan aki wòrdu konvertí den San Nicolas kon ta kier desaroyá San Nicolas. San Nicolas ta riko na naturalesa i na kultura pasobra no tin niun otro siudat, niun otro seti vibrante manera San Nicolas ku e arte, ku e kultura, ku e músika, ningun otro ta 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 como se ta biba di e cultura aki nan. At all. Pero e e naturalesa di San Nicolas, e golf course bieu na San Nicolas ta Ta tin un golf ta course e na San number Nicolas? si, ta einanan Un tin golf. mas hopi shoko riba e pida oppervlakte nanan, number uno na mundo. Dus What? einan bo ta wak kon importante e ta. Pero di- e ta protehá si toch, e área ei? E área ta protehá. Ah, ok. Tin e Coral Restoration Project ku ta tumando lugá na San Nicolas, ku e koralnan ta den hopi bon Kondishon. estado. E di tres ta ku e reef eilandnan ku tin einan na San Nicolas, 85% di e ternsnan, nos ta yama e sternchi òf bubi, ta eskohé e lugainan pa nan habitat. 85%, 10% di ful e poblashon mundial ta riba e isla einan. Dus San Nicolas ta un importancia, un icono pa loke ta trata naturalesa, importante no solamente pa Aruba pero pa mundial. Anto nos tin cu zorg pa evita desaroyonan cu wordo conberti na Palm Beach of na Eagle Peach, evita, siña for di nan, evita cu esakinan wordo conberti na San Nicolas. Obviamente hopi politico sa yama papia, oh, San Nicolas, San Nicolas, nunca nada wordo haci, mi ta kere. Forever. I know, but I feel like e biaha aki, they're actually serious. Den pakico ami ta kere anto pasobra Palm Beach overdeveloped. Den Kaya Grandi, awor ta cuminsa develop, pa ta bira e mes problema, overdeveloped. So they're starting to get ahead, like, okay, guys, nos tin cu bay San Nicolas awo pasobra ki banda ta hodido caba. So ban pa e banda. So i m'a tende cu hopi diferente hende ta bin cu plan nan mane un ke habri un harbor, ta tin un guy di avp ta bisa cu I've been saying this since God knows when, y awor casi tur politico ke bin copia nan su idea. So Kiko kiko ta again mi no mi no a wak e koe San Nicolas Mexicano Association ayera Yeah. but I heard it was it was quite the mess pero Yeah, it wasn't the best, pero hey. kiko tur kiko tur bo a skucha ayera nochi diferente plannan ku ta sona pa bo unrealistic. A mayoria pero ra rais Casi tur. Like like La mi por bisa boso rais ta cumpli. Den e gabinete aki nos a zorg pa aloká 4.3 miyon florin pa desaroyo di San Nicolas, pa desaroyá Pero na unda? infrastruktura. And Ta bai how? nos ta bai na e e bus station di Arubus, ta bin un farmers market. E nan ta yama Sunrise Farmers Market. E abou e tin dos piso. Abou ta unda e piskadónan di Rogers Beach, e piskadónan di Curaca bai, ta bai tin un lugá sentral unda nan por bende nan produkto. Sorry, E sorry, e sorry. agrikultornan. Mi ke djis bisa algo prome ku sigui. So, mi memoria ta hodido. Pero si Rogers Beach ta get super developed manera ta awoki, con un Baby Beast. Sí, pero un di e pis, sí, pero at some point we tin tin un condo einan, slowly but surely it's gonna creep up. So na un di e piscadornan por bay dock, na tin un lugar Nan tin special. nan tin nan piernan caba special na Pero Rogers Beach. pero si nan bay develop tanto cas of whatever else cu bin nan, nan ta bay Paso kind of patra na stroba nan en dock mes, unda nan dock ta, there's e band di Ram Reef einan Tin tin e e un little un condo in the development. Exactly. Pero boso tin boso no tin cu perde for di bista cu. E areanan kinan ta MPA, nan ta Marine Protected Areas. Dus nan ta e unico area di nos lama protegi na Aruba. Nos tin 0.2% di nos awa territorial protegi y e ta net e area nan. Dus you, loke a tuma lugar na 0.2%. Loke a tuma lugar na Palm Beach y na Eagle Beach cu manera water sports cu tur e coni, den e areanan aki e no por ta. San Nicolas don't need that. We don't No, we want don't, we don't it. want, yeah, I don't think so So either. that's why I was saying, no, foutnan cu wordo cometi den e area aki mester wordo evita. Alright, so Dus, sigui back riba e gebouw di hospital. Dus e Sunrise Farmers Market ta brinda oportunidad pa agricultornan tin un lugar central y e criadornan di bestia pa bende nan producto. Everybody, tur e hendenan den e sector primario ta ta pidiendo pa esaki. Nos a escoge pa San Nicolas t'e area pa develop esaki. Den e ultimo 3 añanan aki cu mi ta minister di Naturalesa, nos a incrementa e sector primario cu ta produci 400% mas di loke nos ta produci prome como bira minister. Dus esaki ta un sector economico riba su mes cu nos ta developing y nos ta kere cu e por bay bira un di sectornan cu por produci y pa nos como local, pero tambe pa turistanan cu nos por yega na seguridad di alimentacion. So that's the first step. Farmers market, during the day it used as a farmers market, during the evening it empower a creative industry cu nan tin un facilidad unda nan por usa tambe pa bende nan productonan. Fuera di esey nos ta renoba e San Nicolas Central, dus Arubus bus station, nos ta bay renoba completamente, paso pa nos flow di hende ta loke ta impactando San Nicolas. Tur otro area tin e flow di turista. Si nos por garantisa cu e flow por yega pa asina substancia e necesidad pa negoshi di nan pa Palm tin Beach bay cliente pariba. Hiba nan na nan por disfruta di area, despues cu Arubus nan ta bay back na unda nan mester ta. Arubus mester di San Nicolas, mescos cu San Nicolas mester di Arubus. Esey ta e punto di salida. Y mi ta kere cu traha haciendo e combinacion aki nan, nos ta bay logra cu San Nicolas ta haya e flow di hende pa substancia e cantidad di negoshinan cu mester bin nan tambe pa serve no solamente e development di economia nan, pero tambe cu e no ta bo no ta bay rekeri tanto development, pasobra tin suficiente gebouw caba cu por wordo tuma over y usa E hotel para mi como negoshi. I know, I know. Anto, fuera di esaki, pa Arubus mes, nos ta bini cu e kaartje activo, caminda cu tur mucha cu ta usa Arubus pa bay school, ta bay haya un acceso no solamente na school, e mes un kaartje di transporte aki, ta bay bira accesibel pa programanan extracurricular di creatividad, deportivo y tambe cultural. Dus nos ta bay focus pa empower muchanan, no solamente pa usa transporte publico, pero tambe pa haya acceso na programanan cu si nan mama nan ta traha, Nan por nan no subi por bus hiba nan nan, mes, anda bay nan por di bay. Dus p'esey mi bisa, pa San Nicolas ta e tres, un di tres di cinco puntonan ta menor, trahador y adulto mayor. Pa trahador por traha den trankilidad y tambe den paz y trankilidad mental, e mester garantisa cu su menor tin programanan cu e por atende, cu asina cu nan por sigui desaroya su mes y cu su adulto mayor por tin cuido necesario. Den Caya di San Nicolas, Rode Kruis, na final di Caya San Nicolas, ya caba ta un dia pasadia nan Satélite, cu ta brinda espacio pa adulto mayor por bini, ta activo y socialisa cu otro adulto mayor y nan ta haya cuminda gratis, cuminda cayente pa asina cu nan atende cu nan necesidadnan. E luna aki ta habri un otro pasadia den centro di San Nicolas, y esaki ta bay un pasadia completo, cu ta bay tin actividadnan cu ta duna cuminsa music, terapia, cu tur esaki nan pa adulto mayor, pa garantisa cu e adulto mayor na San Nicolas ta haya loke ta necesario pa nan. Shark, abo tambe ta di San Nicolas. Damn right. Represent. Ningun politico ta papia di adulto mayor, pero ningun politico ta wak e realidad. Nan ta desconecta cu San Nicolas. San Nicolas tin 28% di persona cu ta biba di adulto mayor ta biba na San Nicolas. 30% di nan ta biba den pobresa. Bo ta kere nan ta interesa pa wak kiko ta gebouw, kiko ta bay. No, nan kier wak con nos bay atende cu nan calidad di bida awo. Y esey ta loke nos ta haciendo pa San Nicolas. Danki Esey na ta Janine loke Rodriguez. nos proyectonan cu nos a haci pa asina nan eleva nan calidad di bida, zorg si nan mester di cuido, nan tin e cuido adecuado. Esaki ta loke ta impacta San Nicolas. Esey ta loke San Nicolas mester na momentonan aki y esey ta loke nos ta propone nan. I mean, we hear it, pero like, we don't know if we believe it tanto cu e pasa. Honestamente. That's No. like, cultura, cultura politico, el a yega un punto cu nos ta pone. Great plans, man. Primintí, Wow. pero ban wak si bo ta Pero actually. no, wel, nos no ta Wow. primintí. Mi ta kere San Nicolas a warda pa añas nan Sí, kaba we don't like- door di e promesanan we gotta aki. just Dus see it. e fondonan ta aloká, e e e Dus e e fondonan ta e kaba. aanbestedingnan a tuma lugar kaba. Dus awor aki nan e ehekushon ta bai kuminsá tuma lugar. E pasadia ta habrí kaba na Rode Kruis, e otro pasadia ta habri e luna aki. Dus esei nan e e farmers market ta bai wòrdu konstruí, dus e aanbesteding a tuma lugá. Arubus ta wòi wòrdu. Concrete kaba, as in plaka ta kla pa Tu wòrdu plaka ta poní. kla, kua. Dus ni si bo sali for oficina, Un, it needs to it, happen. it's need happen. 4.3 million florins ta aloká pa e proyekto Make aki sure na bo pone riba website pa hende wak, mañan otro hende mester na den bo lugá. Just clip esaki atrobe. Sa, clip e parti aki, basta despues hende mester na lugá, bo bisa, ey, kohe 3 miyon aki ban pone kinan. Awo bo kohe e clip aki, bo bisa, ey, Tal whoever ta sinta den mi stoel, unda e plaka aki a bai? We, we made it Chupa happen. esaki. Sí. No, dat lukt. Okay, pero two things mi kier a add. So, un di nan After this, ta... nos ta haci un segment. Yeah, for sure. Um, mi ta kere loke Samilta ta kinda splikando un tiki mas ku like tur e condos nan yegando pa e piskadornan ku tur eseinan ta. Now you're gonna also have hopi mas traffic of people. Gewoon hende ta bai sinta tur kaminda pasobra e tin shade or whatever. Pasobra ku sin e sin e hotel awoki, Baby that's Beach? Baby Beach right now. It's nasty. I go like Locals once, don't go to Baby maybe Beach. twice a year mi ta bai e banda. It don't I happen. ta forsa. Sa- yes. Mi casa Okay, famia mi Aruba. so awoki, if you have e hotel ei ta kla, plus bo tin all these The other condos. additional condos coming, e beach ei gewoon, Rogers, that whole strip ta bai ta djis vies. Hasta unda e ta, even if it's a protected beach pa, por ta boto no por parkeer einan, cu catamarans and speedboats, pero Ah, right people now, still are right going now. to be going crazy ei a banda and Den e Marine Protected Area nan tin different rules pa bo por opera den nan. Dus bo ta wak caba wor aki nan cu no tin actividad den nan y mi ta kere asina ta bay wordo manteni asina Spera tambe. tambe. Everything Meneer, tin un prijs na Aruba. That's the, that's the problem nou, cu nos wak, tin kinan. nos, mi ta kere cu If the price is right, you can get it, baby. Come on down! Here you P'esei- go. p'esei ta Here you impor- go. P'esei ta importante pa nos komo siudadanonan, nos ta den un krusada importante den elekshon aki Damn pa right. pone hendenan korekto na e lugarnan korekto pa asina ki nan preservá loke nos tin. I bo ta wak e sintimentu den komunidat ku enough is enough. Niun hende no kier sigui desaroyá den e formanan aki mas. Okay. The next thing- Mi ta djis pensando loke alabes mata na banko. Bo tin hende ta bin kiriba ta gaña. Dos kos. M'a pensa, coño, ken a gaña? Dos, wow, but actually e episode nan pa sa ken a gaña. Ja, sí, mi- He's on it. E di dos kos ku mi kier a mention ku bo tackle ta ta di e, e busnan. Ku e, e muchanan ta tin. I think it needs to have more social activities pa muchanan por hasi and people Como hasi in general. Oh, like have as in something have to do. thing to do. Okay, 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 we makamande. bring the tourists to San Nicolas, Yeah. pero now, now what? Yeah. There's nothing socially going on. This, I think we need more social activities pa hasta e muchanan por bai after school and do stuff. Esei ta loke I- kaarchi ta bai garantisa. I time. Time management ku e busnan ta running on time. Nan ta yega na e cierto portnan on time. Pasobra that's a big factor ku por ta ami un voorbeeld mes. Sometimes I don't wanna drive. Si ami por a tuma un bus pasobra un bus ta meskos ku mane Hulanda mi sa e ta on time. Con mil amor parkeer auto pendeu ey na cas, chupa gasolin, I would take public transportation if it was reliable. Yeah. It helps. It, It's it helps like 100%. spa Mi, mi, mi ta fully agree cu boso y mi ta bay bisa por ta tin hende ta wak e show ta bisa di Ursula con Gaña. no, di Navega. con bo no hacié den e ultimo tres añanan cu bo ta ta minister. Fuck that, sí. Ey, mi mester rescata Arubus. Ma haya e kompania aki 33 miyon florin den debe. Dus mi mester a krea un fundeshi unda nan por para finansieramente riba nan pia i awor ki nan nos por kumsa implementá un vishon. Dus awor ki nan tin un aplikashon ku nos ta bai lansa tambe ku ta bai hasi transporte públiko konfiabel, Dus reliable y tambe affordable. Awor ki nan bo por wak, bo por controla unda e bus ta, dus bo ta haya e rooster bisa. Oh, Y awor ki mi por nice. sali bay parke nan, pasobra e bus ta yegando. Dus Yes. esei ta un aplicacion cu nos ta lansa pa asina ki nan haci Arubus confiabel cu hende por sa ki ora e bus ta yega y unda e ta. Y mi ta kere esaki ta cosnan cu tecnologianan cu nos mester implementa decadasnan caba, pero Aruba no por keda atras. Anto esaki ta cosnan cu nos ta haciendo pa transforma transporte publico na Aruba. Awor si Ursula Kai bek den gobierno como minister, Ursula kier mes un cartera bek di transporte. Di con mi ta bisa esaki? Pasobra imagina bo mes si bo tuma algo diferente, anto otro hende haya transporte y nan ta bay mess up full loke ku bo a crea of nan ta bay haci algo bon kuné y tuma tur e credit. Bo kiko bo a haci? I don't care about the credit though. But you know what I mean? Like, Yeah. kiko bo a haci? Terwijl Den e minis- den e gabinete aki mi ta tin e, e ministerionan di transporte, Stop korupshon, naturalesa i asuntunan di adulto mayor. Who is he? Kiko pasa kuné? Kiko ta kuné? No, mi ta kere también first prome prome ya un test, awor ta mas comfortabel like fuck it, let's go. Oh wow, I love this Ursulito. Nos ta nos ke papia di integridad, pero basically, you know, ora nos a bira nos a stop hopi korupshon. Danki na Raiz, awe tin Pasobra no ta parais, awe ainda tin ministernan ku ta ta kuminsá, dis un ehèmpel, minister ku ku ta ta kana rònt lo ta konsehero di otro minister sospechoso. Pasobra e ta ta o e ta ta sospechoso, nan kier a tres'é den kokolishi pa ta konsehero di un otro minister. E ko esei ta tipo di kosnan ku rais a stòp. Ora mi a bira minister, mi a bin haya hendenan ta ta wòrdu pagá. Den e gabinete anterior ku mi hendenan ka gana 1.2 miyon florin sin yun dia a duna advis. Anto e ora mi bisa, ok, nos ta bai krea richtlijn. Anto nan ta bisa, benta gobierno abou, no? Si bo benta gobierno abou, nunka bo ta hasi e kambionan nesesario di paden. Ta di paden bo ta hasi e kambionan. Anto esei ta loke nos a hasi. Ok, transparensia, pero mi ke ta haña 1.2 miyon because baby ni mil florin mi por haña drechi. Pero esei ta esei ta kosnan ku bo ta wak ku esaki ta e kambionan ku pueblo ta kier a mira. Nos ta trese richtlijnennan dus awor aki nan bo no tin yun spookambtenaar ta kana rònt pasobra si bo tin un kontrakt ku gobièrnu pa duna pa traha pa duna advis tur luna bo mester raportá kiko bo ta duna i si bo no ta raportá anto e ora nan bo no tin niun motibu pa keda den un kontrakt asina ku gobièrnu di Aruba. Dus esaki ta kambionan ku nos a hasi ku pueblo mester sa ku Di paden bo ta hasi cambionan aki. Benta gobierno abou, bo no ta hasi nada. Wap, wap, ya cu nos tin e mesun topico. Sí, esaki bai. No, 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 no. Awor mi tin cu pregunta algo so. E ta algo cu hende manda. Ask away, ask away. It's okay, we got time for the segments. Ok, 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 ok. So, un hende punta, ya cu nos ta riba e topico di integridad, corupcion, yada, yada. Stop corupcion. E tema di stop corupcion. Stop corruption, sorry. Correction. Un hende pone aki, kiko ta bo pensamento ora ku tres investigashon ku tres minister tuma lugar bou di un coalition ku Raiz? Ooh! Like, tres diferente konan ku a wòrdu pasá, tres diferente minister. Like, ni un parlamento, minister. Like. Kua, kua ta e ministernan? Nan no a pone nombernan? No. Pasobra un di nan ta a nos, ami mes esun ku a entregá aangifte kontra su persona. Ta ta, Dus. Glembert, what's his name? Is dat Andy, you know? Andy? I Besaril, no, pero e, oh, yeah, e minister prome ku mi, ku tata tin e ministerio ku mi tin, ta ami mes esun ku a entrega aangifte kontra su persona pa e praktikanan ku mi a bin enkontrá tabata tumando oh. lugar. Dus, okay, you stand You your ground. snitch for the pueblo. Yeah. Okay. We not mad at that, Ursulito. It's the good kind of snitching. Like, It's hey, a good snitching. This is bullshit for the country. Yeah. Like, No, Yeah. eh, ma bira minister na september, ora ma pidi mi, ma haya mi team, ma, ma mi, mi team ta team of rivals, pasobra no ta tur hende tabata Sostené mi ta ta bini di cual tur otro partido politico, di tur otro skina, but I only, I was looking for professionals. So, m'a bisa nan, nos ta bin hunto, no matter what our colors, nos ta bay haci esaki pa beneficio di Aruba. Y ora m'a pidi un quick scan di tur e obligacionnan cu e ministerio tini. Y ora m'a wak cu tin hende ta riba payroll, pero nan ta traha pa mi, niun dia nan a bini. So, m'a bisa, stop payment di esakinan, anto laga nan bin keha. A dura un periodo basta largo prome nan a bin keha, anto ora nan a bin keha mi bisa nan, ok, mustra mi kiko ta e trabounan ku bo ta hasiendo. Nan no por a prueba esei, anto e ora mi di, e ora mi ta kumsa kanda e kaminda legal tambe pa atende hustisia, hustisia pa atende That's ku esei. fucked Anto nan up. a koño ku bo, like bro, it's the right thing to do. Yeah. Like. Pero mi ta kere e motibo pakiko mi a bira politico, i pakiko mi a lanta rais na 2017 tabata dos tema, naturalesa i integridad. I esei ta temanan ku mi ta orguyoso di por atendé ku nan pasobra tur dos bo ta wak ku ta temanan ku ta importante pa e henter e pueblo di Aruba i mi no ta solo papia, mi no ta solo papia di nan, mi ta tuma akshon tambe pa garantisá esakinan den gobièrnu. Okay, so bo ta sinti bo ta haña tur bo asientonan bèk? Do you feel like like it's gonna happen pa bo atrobe? Bo sa, mi ta sinti positivo e recepcion cu nos ta haya den comunidad y pa ta honesto cu boso, mi mi kier logra marca historia den politica. Desde 1986 ta solamente dos partido politico, ta mep y avp, por a surpasa tres dos asiento. Ningun otro partido politico a yega di yega tres asiento desde 1986. Y mi ta kere nos ta na un cruzada crucial awor aki na como pais y eleccion 2024 y por ta no solamente nos, por ta tin otro partidonan tambe cu hunto nos lo por marca historia y surpasa dos asiento pa cambia politica pa semper na Aruba. Y p'esey mi ta bisa boso, Raiz ta e manifestacion di e comunidad di Aruba, pasobra e sentimiento ta Tur kaminda ku mi ta kana, ningun hende kier vota pa gel òf bèrdè mes. Nan kier un kambio drástiko i mi ta kere esei ta loke nos mester garantisá e pueblo. Agreed. Wow, okay, now yes. Okay, now yes. vamos now build yes. a segment now, okay? Let's Porque go. eso back to back, di biaha. Yeah, okay, it's esaki okay. ta pregunta nos ku nos ta haya for di Ahata. Nos tin dos pregunta. Será tu tisa di vakantie? Bo su pa na Afrika? Aki ku leon, ke se. Kiko, what the fuck? Hopi coño. Oh, I gotta watch I'm that. jealous. Maar ik heb been back lunch, explica me. Oh, what plan would your government put in place to increase access to affordable elderly care considering the graying of our population? Wel, pa kuminsá, mi a organisá dos forum durante mi ministerio, m'a trese tour partners, un diálogo nashonal, ta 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 bisa un foro nashonal pa adulto mayor i mañan mi ta haya rapòrtnan ofisial di tur loke a wòrdu kreá, tur loke a wòrdu diskutí i kiko ta e solushonnan pa por kuminsá implementá. Pa loke ta trata adulto mayor mes, mi a lansa e Directie Ouderenzaken, esaki Tambe ta e direksi ku ta bai implementá e maneho di e Delta Plan ku mi a presentá, kual ta e vishon pa atendé ku adulto mayor. I nos a krea, nos a solushoná e problema ku ta tin ku entre gobièrnu ku Saba pa dékadas. Nos a nos a lanta e pasadia kaminda ta duna alivio na e mantelzorgers, pero tambe ta duna E adulto mayor un lugá sentral unda nan por tin aktividatnan organisá pa sosialisá i tambe un kuminda kayente. I mi ta kere esakinan ta adelantonan grandi, pero pa loke ta trata adulto mayor, hopi a wòrdu hasí den e gabinete akinanan i awor akinanan nos ta bai kuminsá reap e fruits di e benefitsnan aki i e diálogo nashonal ta ta kaminda ku e Mester a trese tur hende huntu i den diálogo kanalisá e solushonnan ku nos kier mira. I awor aki nan mi ta finalisando dos proyekto kual ta e Zorgzwaartepakket, kaminda ku ta bai organisá e tipo di kuido ku mester, kua ta e instansia ku mester duna e tipo di kuido aki nan i alaves mi a introdusí tambe E e e e kuminsá e hisa e nivel, e standard di e kasnan di kuido, dus bin ku richtlijnen kiko ta e kuidonan ku nan mester i kiko ta e e rekisitonan ku nan mester atené nan mes na dje. I mi mester bisa ku hisando e nivel di rekisito ku nan mester comply kunele, ora mi a bira minister tabata tin un total di dieskuater kas di kuido, ningun di nan tabata tin vergunning. Awor ki nan nuebe di nan tin vergunning, awor ki e otronan tin un grace period ku nan mester comply ku e vergunning, pa asina ki nan nan tur kas di kuido ta uniformá, ta duna nan un kuido di kalidat. I dor di eksihí esaki riba nan, nos ta bai zòrg tambe pa nan por haya supsidio. Pasobra bo no por eksihí algu di mi i sin duna mi supsidio. Entonces ora bes nos kumsa duna nan supsidio, e ta eliminá òf e ta e ta Mitigá e peso ku ta wòrdu poni riba famianan i riba e adulto mayor mes tambe, pasobra si nan mester di kuido nan tin ku paga p'e i si e penshun no ta yega, ta e famia tin ku bai kubri, anto e ora ei tambe ta afektá bo kosto di bida. Dus esaki ta pasonan ku nos a tuma pa asina ki nan garantisá ku e adulto mayor tin bon kalidat di bida pero i bon kalidat di kuido, pero e punto di salida di e vishon i e maneho ku nos ta implementando ta ku e adulto mayor por biba mas largu den su propio hogar Ku tur e komfortabilidatnan nesesario i. Mester djis dump den un lugar, despues lag'é pa su kuenta. Korekto. Kua ta Dus, hopi ta pasa na Aruba. e tema di adulto mayor, nos a trese esaki riba pa plataforma polítiko, nos a bin ku e solushonnan. Awor tur hende kier papia di e tema akinanan, pero Rais, manera mi a bisa bos anteriormente, nos ta sigui diversifiká polítika i naturalesa, adulto mayor i kambio klimátiko ta temanan ku Rais a pone nan riba plataforma polítika na Aruba. Sorry, Un follow up? just, yeah, just pa, no follow up, just pa add riba esei, I think e kasnan di un adulto mayor no ta like bad, a bad thing. Pasobra No, ami I'm per not se, saying no, it's I bad. know, I know, I I'm know just that. saying, like, Pero there's ami a- per se, like, if I get old, ami lo deseá di manera ta e ding ku Other old people my age compara cu djis ta na casa anda wara pa mane mi famia of laga mi famia ta mane the the burden ami ta e burden pa nan of I would love to go den un cas pero ere esey ta pone bo pensa how do you make e cas ere aantrekkelijk pa nan kier ta eyden mane oe this is fun like There's casino night, there's bingo night, things take this Yeah. carnaval night, like how do you make it worth it ere pa nan enjoy it tambe. enjoy that time ku Yeah. nan ta mane Ey, tin bingo awe, Mi no ke bai kas, I wanna I wanna be here. And that's exactly what we're doing right now. Nos a krea e vision, nos a kuminsá ehekutá e maneho i e vision awor aki nan, pasobra mi ta bai ta honesto ku boso. Saba, Seis bo sa anos yega bai Saba? Aba, Sí, Samil sí. bisa mi, ora bo yega ta Sí. un lugar di Disaster. pres. The way e Legit. gebouw bieu. Legit, wanneer cinco, Dus tres, nos cuatro tin cu hende haci un ele. kamer, hende compara asina, no. Nos tin un man, nos tin un directora nobo y nada, nos tin un, nos tin un raad nobo y e, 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 e punto di salida cu nos ta trahando pa Saba ta pa haci ele aantrekkelijk cu ora bo bira grandi, bo bira un adulto mayor, bo mester di cuido, bo bisa bo sa kico, mi kier bay Saba pa mi por haya Cree, e me- cuido me- ki mester nan. in- mester- Wow, maar bij lugar, eh, I was there for like 4 hours, maar kan rond en rond. Kon je stop. Sorry. Cuando was mama, die mama bij dat met just kwara un meneer gewoon para de esquina. Stop! Don't do Like the wami and like damn bro, like bro, but why how about like fucking unhappy. Yes. So, e lugar ta gewoon desastre, ventana ta jodido, no tin airco. I mean, bro, de, temperatura aki sin airco, dude, fuck. Yeah, that's Doe mi messed auto, up. sin mi airco. No, do, e punto di salida ta wat e hendenan aki a crea Aruba cu nos a hereda. Exactly. Facts. Nos mester garantisa un bon calidad di bida. Thank you. Es p'esey ta p'esey ta e punto di salida y p'esey nos ta haciendo esaki. Pasobra No, sowieso. they created the Aruba that we have today. And the minimum we should do is guarantee them a good quality of care. Nan tin cu beneficia di tur. How do there's not a Mane- bus mane- cu ta hiba nan beach? Like Mane Shark is like, but that you do bingo nights, you do carnival nights, movie nights. Eh, tour every day, 7 p.m. Tin un pelicula. Something going on. Algo di tempo y nan tempo, but un Jaws, like something, I don't fucking know. Prome cu ami tata minister, boso sa cuanto wordo inverti den e mi tata Zero. No, no, ora mi tata minister, Un florin. Ora, ora despues di eleccion, juli, eleccion tata 25 di juni, juli pa september mi tata parlamentario. So I already had in mind kico te ministerionan cu lo mi kier. Dus nos tata den proceso pa negocia, dus mi mester a trata begroting 2021. Dus como parlamentario mi por puntra e ministernan preguntanan. Dus mi a puntra cuanto bo a inverti den ultimo 4 añanan pa adulto mayor. Cuanto? E tata mene ni 20 mil florin. Den serio mi mi Pa tur di nan? E ta af ta aki rato mi mi ta bay mi ta bay bisa boso cifra. Fact check bon Jesus. Laat mi bisa boso. Mejor boso que Mi ahora, ta bay fact bisa check ke. bo. Mi ta bay bisa. Créeme, maar hij paar pregunta, gente maar document, Samuel, tal persona bij sabe a document in, It's not lie. true. It's not Not true. true. I'm like, Ah, but shit. Imagine that. Anto ami, cu un proyecto di pasadia so, a inverti 8.1.8 miyon florin pa habri 10 pasadia dedica na adulto mayor. Pero It's so crazy. mi ta Aruba bisa tin tur e boso miyon nan aki ta e cifra corriendo rond. Exacto. Anto we Anto broke as fuck. Sabe, entonces, What? entonces, no también papo de José den, den gobierno. What earth papi no filter, which is awesome. So what's the papi no, no filter. Okay, no, wait. On a very serious note, nos por tur acknowledge cu Aruba ta traha hopi fucking seng. Sad. These niggas always talk about millones, millones, millones. We work Where? our asses Where? off. No, serio, awor mi ta rabia. Unda mi fucking placa ta? Hope is hope is just get old and botar un casa op in natures, regalar com That's crazy. Mi ta buscando mi fala. Hasi bo cos, Ursulito. Okay, okay, so pa kill time. Oh my God, wait, no, where is our money for real, for real? Okay, know. Wak, Aruba ta produci suficiente placa Cuanto, cuanto, cuanto pa pa nos aña? tur. Mas o menos cuanto pa aña? No, loke nos mester haci ta aloca e fondonan debidamente. Wa, e tur e fondonan Baha di gasto den gobierno. Tur e fondonan di turismo ta fondonan di Land Aruba. Dus e entradanan aki nos mester aloca nan debidamente unda ta yega pa educacion, pa transporte, pa adulto mayor. Cu di transparencia bin aden. Correcto. Exactly. Like, si bo tin un manera, bo por ehempel tin un website, bo cu bo ministerio tin ele, como comprende? Publico.aw. Da bay plug di bias porque. Pero si tin algo asina cu ta existi, Aruba, ah, bo un website publico.aw, jode, Aruba sera 5 punto whatever billion, damn. In tourism Aruba, this year. Click, okay, expenses. Oh shit, na pone, coin, na pone 50 miljoen. Yeah, I love that. 50 miljoen na caya. Oh shit, cuanto bay na elderly care? Yes. Oh, cuanto bay na police? Con police ta bon. Hey, bo no invest na police, bo tin mas security. En bes di ah bay den gobierno cuminsa bati mes mul. Ah, mi ta like the information. If you make the information accessible, Ooh, that it was an Clip it. That's an Asa. amazing Asa, clip it. breakdown. No, yeah, don't do You it. should clip that. I think No. you should clip that. I'm the Haci kid. infographics di dje. Mi ta kere eerst weer elke keer pa doen het facts pa 4 aña. Ah, no, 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 no. Wow. Bay, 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 2024. Bay wak. Bay wak no filter dat tur mi punto na otro si dilanti. Okay, Ursulita wak, nos tin cu bin back Ate na kinana. Okay. Na 20 dies, e wak, mi no ta, mi ta mustra bo tambe. Wak aki. Okay. Come, let me see. Maar wat basta lees Yeah, kico a pasa? Usa camera tambe, Na, right? na 20 dies, na 2018, 3.800 florin. Na 2019, 4.800 florin. Y na 2020, 4.700 florin. Kico ta? Wordo aloca pa adulto mayor. What? Esei pa invest, investeren. Pa adulto mayor. 4000. 4700 florin na 2020. Y cuanto pa invest Na aki? 2019, 14.800 y na 2018, 3.800. Y cuanto a invest E aki? aña akinan so pa haci pasadia posibel 1.8 miyon. Dus Well, it's all about numbers and facts. So it's, it's allocating funds, Sigur bo prioritize. tin No, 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 no. Esaki ta den mi Google Drive, dus mi ta organisa mi file antam. Dus p'esei mi a dura un tiki, pero esei ta, wak, si adulto mayor ta un prioridad di bo, bo ta haci tur loke bo mester haci pa aloca e fondonan debido pa nan. Y esei ta loke nos a haci. All right, but we're gonna jump in a second. We're Yeah, gonna go, let's skip go. one question, otherwise we're gonna be here forever. Because conversatie with Ursula tin bia basta leuk eigenlijk. So we can talk here for like 2 hours Okay, like okay, let's go. Sorry, sorry. So I'm just saying because I'm excited now. All right, let's pa ATA. ATA manda nos tres pregunta, multiple choice questions. Make sure you get it right. Prome pregunta. Overtourism, a worldwide topic that Aruba is not immune to. From the perspective of your political party, what is Aruba's strategy for mitigating overtourism and promoting regenerative tourism in 2025 according to Aruba Tourism Authority? Is it A, increasing guest arrivals by 20%? Is it B, attracting high value guests who align with responsible tourism principles? Is it C, focusing solely on luxury tourism? Or D, encouraging mass tourism to boost economic growth? B. Right answer. Pero ora, prome cu boso sigui nan, mi ta con No, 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 no. No, because I feel like he watched the episodes already. No, I didn't Sa. watch it. Toma nota. Como I didn't sa pa rin No, no, esaki mi no sa. I didn't watch it, but I want to tell you this. Mi ta contento cu ATA tambe ta bay den direccion di responsible tourism. Paso pakico, mi ta contento cu awor cu nan por fin na 2024 nan tambe ta realisa e importancia di naturalesa. Nan tawata sa caba na 2018 ora nan mes a produci e rapport cu nos a surpasa nos carrying capacity. Coño, So it's now like 6 years everybody ago. is aligning that nature is important. Wak, nos economia no ta turismo. Naturalesa ta nos economia. Y nos mester reconoce esey como pais. Hende ta bin esaki pa Aruba pa naturalesa. E beach, e laman, yeah. Same thing. All right, second question. Since Charles tin su telefoon, ta haciele. I'm sorry, As sorry. general knowledge, tourism is vital to Aruba's economy, driving development, job creation, and local business growth. As the island's main export, it significantly contributes to Aruba's GDP. What percentage of Aruba, stop, Shark. Sorry. What percentage of Aruba's nominal GDP is diverted from tourism? Is it A, 50%, B, 60%, C, 70%, or D, 80%? Dun, dun. 80%? Close, but wrong. 70? 70%. Yeah. 70%. All right, last question. ATA is currently shifting its focus on the types of guests it attracts. What is a key benefit of the shift for the local community? Is it A, decreased job opportunities in tourism, improved quality of life through sustainable practices, higher property taxes for residents, community input is not considered in tourism planning? B, is it? B? B, yes. Perfect. Right answer. Good job. Improve quality of life through sustainable practices. Thank you, ATA and Hata, for all your questions. Now let's get back to the show. Okay, vamos a queda. Ask the next question. Okay, mi kier papia un mas over the politics and coalition. Ooh. The next government is going to be a coalition. Was the Cindy y'all did a great job with this coalition? Sorry, I'm sorry, I'm sorry. My sorry, guy. Sorry, sorry. My guy. Y'all just started talking, so let me Ela talk começou a back. say, if you agree com você, a mim também quer next one in coalition. For Which, sure. by the way, guys, by follow No Filter in Paradise on Instagram. I'm gonna sure we're gonna be doing something fun in the next couple of days. Ooh. So I send you a sample, huh? It's gonna be a lot of fun with the consejabo when we post it. Share cu tur gang tambe, so it's gonna be fun. Cu bo tambe come No, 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 no. Croquete di saus di No, pinda. eh, por ta asina. Por ta tambe stream riba Twitch, That's that's out. Mirando, bo lo, first question, bo lo ever sinta back cu MEP den coalition? Mi ta kere cu e pueblo ta dicidi ken ta e coalicion cuminsa sinta cu otro, pero Ah, caba. Y caba, ah, bin cu contexto What are you talking politico. about? Yeah. I mean, Como personalmente, kico, okay, let me rephrase the question. Si Aruba in coalition, kico bo lo haci diferente by in a coalition, if it's MAP or not? Mi ta kere e acuerdo di gobernacion mester ta mas detaya. Esey ta e punto di salida, kisas mi ta kere cu nos a bini den gobernacion aki nan. ta honesto pa bisa por ta un poco naïef y awor ki nan loke nos a siña for di e ultimo tres aña y meinan aki e cu e ta rekeri un cambio di actitud y e cambio di actitud ei ta cuminsa na nos mes y tambe den Raiz pa asina ki nan e translate den un acuerdo di gobernacion cu ta mas detaya y cu for di comienzo caba e spelregelsnan ta spelregelsnan ta clear pa tur hende y mi ta kere einan nos por haci un miho trabou. Kico bo ta sinti ta e main fout cu bo ta sinti cu bo haci den e last coalition? Like, fuck, mi lo haci esaki diferente. Ah, mi no ta, mi no, mi ta kere cu. Learning experience. No, mi ta kere cu mi, mi a haci erornan. Por ta, mi ta kere un di e erornan cu sigur loke mi lo kier corigi ta pa garantisa cu e departamentonan cu mester beneficia otro ministerionan cu tin acuerdo desde instante caba con nos ta bay traha. Dis un ehempel, mi a entrega un peticion pa un hindervergunning pa recap dump di Parkietenbos dje sinku di mart binti binti tres. Awe nos ta november binti binti kuater ainda mi por haya hindervergunning. Pasobra un departamento di gobierno no a duna su advis ainda riba e hindervergunning. Pero Dus pakico bo ta kere esey? binti luna despues. Pero kimen dicon? Pasobra nan tin nan mes un plan y nan tin algo to gain or? E, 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 wak, e, mi cap e dump di Parkietenbos, mi solucionele, mi ta, mi ta overshadow partido politiconan cu pa decadas a bisa nan ta bay haci esaki. Anto den politica you are not allowed to overshadow other political parties because it's not the benefit of the public that counts. Nan ta traha pa e proximo eleccion. Raiz ta traha pa e proximo generacion. Y e cambionan aki, esey ta loke nos a bin ta implementando. Den politica, trahando cu partidonan tradicional, esaki ta cosnan cu nos a siña den ultimo tres aña y medio. So, bo ta, how would you score bo last coalition? If you have to be all the way honest, from one to ten, kico bo lo score como un team hunto, the decisions cu bo sa make for Aruba? Des Den e sirkunstansia ku nos ta ta saliendo for di un pandemia, nos mester a hasi desishonnan, desishonnan kon bisa ku no tabata fásil. Pero e mesun desishonnan ku nos a hasi tempu enanan, den e elekshon binti 24 òf moving forward awor komo pais, e desishonnan lo ta kompletamente diferente. Pasobra e situashon ku nos a bin haya e pais den What's the momento. score, my dude? No, I would give it a seven. Okay. I would give it a seven. Mi ta honesto, mi ta sinti cu no solamente ami, pero tambe mi ex colega di partido como minister, nos a haci trabounan cu nos a bin pa haci na beneficio di Aruba. Mi tin pregunta pa bini pa San Nicolas. Okay. Asumi, ora bo ex minister, asumi bo kemen Geoffrey? Ex colega. Ex colega, sorry. Si. Awo. Di partido. Correcto. Yeah. Awo, mi sa cu Geoffrey menciona riba nos show over di San Nicolas, e ke kibra muraya, Conecta e beach cu segun mi bushalte of ta con? Conecta e beach No, cu Culture Café, cu dilanti Culture Café. Ki ta bo opinion over esey? Dia mi a firma e acuerdo di gobernacion na 2021, esey tabata parti di mi speech. Cu San Nicolas ta hopi mas cu simplemente un refineria. Na 2017 mi a core campaña, hende nan yama mi pa loco, bisa kico Raiz ta kere cu refineria tin un tin un ta un oportunidad of ta un posibilidad viabel pa Aruba. Mi bisa nan absolutamente cu no. Hasta si e ta costa mi voto, esey no ta parti di mi vision. 2017, 2021 m'a double down riba esey. Bisa un refineria no ta parti di mi vision y na ora nos a firma e acuerdo di gobernacion dilanti Culture Cafe, m'a bisa cu Nos ta bai bente muraya abou pa asina ki nan a duna San Nicolas despues di shen aña e waterfront mas e waterfront bek ku e meresé. So kiko ta kiko ta stopping boso di hasi ali? Olo, nos a kanda un proyekto, mi ta kere pa e proyekto aki di San Nicolas ku e farmers market ku e bus station mes a dura nos kasi dos aña. Awor ki nan Por fin, nos ta bai haya 50 mil vierkante meter pa por kuminsá hasi e desaroyo aki pa kita e muraya pa e promé waterfront access pa San Nicolas por tuma lugar. I hopi a wak un par di politico online ta post over di nan ke pone manera un yacht club of boto like un Port, mas ku bo tin den Seaport? Cruise tours, cruise terminal. Ok, awor mirando kon, bo a menshoná awor ku e parti ei ta manera protehá di lei, kon esei ta bai? No, tin e rif, e port di refineria nan lo ke usa, pero ban ta serio. Ful bo komu, ful bo komunidat ta bisando bo ku nan no kier mas mass mass tourism, anto abo ta bin ku bo vishon ku ta ofresé nan eksaktamente esei. Wak. AHATA mes a yega organisa un symposium na Aruba. Nan a trece un persona, un experto bin papia over di e type of pollution cu cruise nan ta crea. Dus you want to pollute here and pollute in San Nicolas too. Dus, o sea, All they're doing is, I feel like, short term things like luho, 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 pero like, ami sa, no cu ami sa, bisa, pero ami lo prefera di tin manera un vertical farming of algo cu ta bay yuda cu Aruba su economia in terms of creating jobs y baha prijs riba local products. Pa Raiz, nos ta propone cinco sector economico. Pa San Nicolas, e orange economy ta the way to go. Damn right. Pero ayera nos a, We're gonna dig into it. Ayera nos a presenta tambe pa San Nicolas e silver economy. That's an economy dedicated on the elderly, senior. Oh, So, okay. esey Never heard of it. Nos tin EMSAM caba eynanan cu por brinda cuido. Nos mester, por tanto, nos no por duna incentivonan fiscal preferencial pa e pasadianan of otro tipo di negoshinan dedica na adulto mayor estableci eynanan, pero si cu e sector bancario por yega na areglonan diferente cu asina kinan bo ta empuha e cuido, empuha e sector comercial pa por establece na San Nicolas dedica na adulto mayor. Dus esey ta silver economy. E sector primario, ora mi a bira minister nos ta ta produci menos di 1% di tur loke nos ta consumi na Aruba. E aña aki nos ta bay termina ya caba na 4%. So nos a incrementa e sector aki cu 400% produci localmente. Pero akinanan nos tin un caminda, un gol habri. Pasobra tur aña Aruba ta importa mas di cinco, mas di mei biyon florin na fruta y berdura. Imagina bo mes si nos por produci na Aruba mes. E maneho y e vision cu nos ta implementando pa 2027 nos mester ta na 10% y pa 2030 na 25%. 25% di mas di 500 miyon florin keda den bo mesun ekonomia, ta krea new type of jobs, e ta krea, e ta, no, pero e ta bai krea economic spin-off, bo hendenan ta bai kome mas saludable, dus esei ta uno. E nan nos tin tres kaba. E otro ta energy transition. Every year we are importing above 285 million florins na heavy fuel oil, HFO. Esei ta e e fossil fuel mas malo ku por wòrdu usá pa produsí awa i koriente. Nos tin abundansia di solo i biento. E mesun área di refineria nos por us'é pa transition into e energy, sustainable energy, green energy. Anto e orinanan e fondonan aki ta krea keda den nos mesun ekonomia. E hendenan aki ta krea tipo di trabou nobo. I e ta krea economic spin-off. Dus esaki ta kosnan ku nos ta mira ta viabel pa nos ekonomia i e ta rekerí hendenan ku vishon, plataforma, Raiz ta un plataforma, nos un partido politiko, nos un plataforma ku e profeshonalnan ta bini pa kontribuí, bo mester wak komo incubator, nos ta prepará profeshonalnan i tin ta keda, tin ta bai, pero ora nan bai un kos si mi por ta sigur ku nan ta bai ku e balornan di Rais, i un di e aspektonan importante pa nos ta e importansia ku naturalesa tini pa nos sobrevivensia. Bo sa mi ta enjoy su conversation nan ku bo, mi ta echt spera bo ta bisa bullshit mi awor so. I would feel so bad, mi lo jump bo. I would jump you, 100%. Mi ta enjoying e conversation, hopi biaha mi ta just wak nan contesta, pero mi ta echt I'm not good with follow up questions. Ta sharks trabou. Pero mi sinti ku hopi pregunta aki, I'm like, no, fuck esei. Mi tin algo loke bo sa pa kai bisa. I feel you are very much engaged this one. I'm not gonna lie. I feel like these are serious topics. Man, we're all gonna get old one day. I need some, what's that, bingo den mi fucking lugar. Pa paso semper turismo ta bay keda nos pilar economia mas grandi. 70% di GDP na. You're never going to change that. What you have to do is create economical sectors that can benefit the locals and also benefit from the tourism sector. Mi so, I'm a fan di otro cruise port na San Nicolas. I'm not a fan. No, I don't think so I'm not, either. I'm the for different kind of sector, but manera bisa vertical farming, like tomate, lechuga, cannabis, like whatever. The crea full area for the create jobs. Busca tur agriculture people. There's so much more to offer than Un solar area, vertical farming, like. Bro, no, ban pone un fucking cruise terminal. Bro, Bah, nos Aruba isla, chikito, bo dis baha nan coy un bus Go. bay banda. Nos pais ta produci asina hopi placa, no? Pero, Tell us about it. Pero e ta bay afo. 500 miyon, mas di 500 miyon florin pa importa fruta y berdura. Mas di 285 miyon Mal florin peso, pa importa HFO, siendo cu nos tin abundancia na solo y biento pa 100% produci E despues, hydro, e despues cu hydrogen. rabia, cu rabia, anto bisa, no, nos tin un problem cu obesity. Well, if cheap food is more accessible y ta less expensive than the healthy food, Ki come bo ke mi hasi? Mi tin ku come. Meneer, tin tin kosnan ku nos ta hopi bon, nos ta nos ta impaktá mundu den nan, pero tin kosnan malu tambe. I meneer Bakabi bisa, obesity, segun mi 70% of our population is obese. That's a good amti ding. 16, 16.24% di nos population ta diabetico. Nos ta number uno na mundo per capita. Bo sa cuando biamo, nos ta number uno den esaki, nos ta number uno den shoco, nos ta number uno den obesity, nos ta number uno den. Pero. And just now we're not gonna be, nos no ta bay, nos no ta bay ta ni den top cinco mas pa nos beachnan pasobra that's gonna be overpopulated. Aruba ta number ocho na mundo di pais mas calor. Oh wow. Serio? I mean, Number we're ocho. closer to the Evenaar, dus hij zei De Evenaar. I was paying attention. Mi kier, mi kier, mi kier. Pa via di Shark, nos ta, nos ta na number ocho. Increíble, swa. Danki Shark, danki. Mi kier, mi kier switch topic un tiki. Mi kier sa kiko ta bo opinion of bo plan pa, pasobra mi ka menciona awor over the orange economy. Kiko ta bo plan of Kiko bo tin en mente pa invertir den esei? So bo bai na eco creativo, bo tabata nan Mi tabata presente. sintá Papia, boso sí. tur Sí, sí, ora sí. mi bai presentatie tambe ora el a terminá pa bai hasi un Orange Refinery. So einan ka bo Sí, ta de gai di wak Colombia, toch? gai di Colombia, ex minister di cultura di Colombia ku ta focus pa esaki. Enton mi E ta ta ke esun ku a krea Comuna 13, ta, of no, e su vision Yeah, era esun ku a he was- krea. yeah, he was part of I that. mi ta si por ta e persona di John King. No, di John King mi no He tabata wasn't. te. Es, este was Di a Barbados, right? Yeah. That was a good Barbados. one. I nan i nan mi ta sinti ku Hopi Ex-minister Aruba, of Aruba, Agriculture. si, e ta ex-minister di Culture and something. something creative. Sa. Yeah. Anto, con el a implementa cierto cosnan na Barbados, cu awe trahando, cu mi ta sigur Aruba por implementa. Dus, mi ta, mi sigur mi tin un video somewhere pa por wak. Despues di e evento, nos tabata tin conversacion si cu nele, dus via Zoom, pa asina ki nan a Tuma pick advice, su, no? su, Su brain. su brain tambe. Pero, Ki ta bo plan? San Nicolas, mi ta kere. En general, no solamente San Nicolas, like. Ah, pero wa, San, San Playa Nicolas Norte. ta e capital caba di culture and creative industry. So, mi ta kere loke nos tin ku hasi ta empoderá hendenan aki. I bo ta wak tin hopi actividadnan banda serio. Casi tur e actividadnan ku ta pa dedica na creative industry ta tuma lugar den e low season. Pone nan den high season no, e ora bo tin tur e toeristnan ku por beneficia di esaki. Kon nos por rearrange e e creative sector tambe? Hasi tur e hotelnan na Aruba e gallery pa tur e e e artistanan lokal. Exactly. You have all the hotels, make Ever, them the Ever gallery. restaurant does that. Oh, Yeah. Bai kome na Ever caba? Ever. Ever, Bani Lima tin un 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 No, den Ever no, ma ma kome na na Lima si, na Ever no. Bani Lima tin un restaurant, Ever tin un fine dining restaurant. Ora bo drenta, e for un experiencia. Amazing. Ora bo drenta, e prome hal, bo no drenta e restaurant ainda, tin e ta un art gallery, anto tur kos ku tin efo, plus den e restaurant tin diferente art, tur kos na benta i si un hende get drunk like ey yo I'll take that, pa bo sa ku 100% di e profits ta bai na e artistas. E And it's all restaurant, local artists. It's all local artists. Uh, Imagine all the hotels in Aruba, en bes di No, importa dat- nan art, but the point usa, ding, ding, usa e, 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 e Chris. local, local artists nan mes como bo, anto usa e hotel como bo art gallery pa local artists. Imagina, imagina bo si den tur hotel di bo muraya, dis un lobby, and every guest knows that everything, Everything you see is, for sale. Sale, yes. Like tur, tur fucking pintura. Den, It don't matter. You It doesn't just know you can buy Hey, it. I want it. Okay, okay, cool. Dan keda un caha pa bo. And Where the- should we ship it? And e ora bo ta cuminsa usa turismo pa beneficia bo orange economy. Exactly. So we already have the tourists now. So now how we gonna make it make the the orange the creative industry benefit from the tourists. Anto, 100%. di e forma aki dus ta cambia nan Esei cu ta abo, por abo so, realistico cu boso por cu ta haci. paden. Sí. I mean, the artists are working, so Yeah. it, it takes awoki pa the Awor other ki nan side to tambe un di connect. cosnan cu a cuminsa ta den colaboracion cu cu Credis tambe ta pa lansa e Sí. E Creative Business Academy. Ma caba sign up e. Si. So, I otro siman ta cuminsa su bo ta cuminsa bai di e e bo ta bai di ta hacié como hobby, hacié pa prepara bo mes pa hacié como comercial. Well, I've already been doing it for a year, pero mi ta sinti cu like I'm sure there's something I can learn. Like, 100%, so, always. always. idea di like, mi por siña, but although I've been doing this for a year, mi I feel like I'm slacking den bari area. So mi ta spera this help, if not, mi ta bin pa bo. No, y mi ta ke, mi ta, y mi tin cu duna Cesar loke ta di Cesar, esaki ta cosnan cu Geoffrey ta haci pa yuda empower e sector. Nos a haci esaki hunto pa e Agri Business Academy, nos a prepara 90 hende, despues ora esaki ta ta cla, nos a bay hunto, nos a crea e Agri Fund. Ku e AgriFund awor ki nan hende ta haya 5,000 te ku 200,000 florin na 2% di interes. And that's how we are empowering the sector. Si, Rachel, pa e mushroom nan. Dus asina nos ta empowering e sector pasobra nos tin un vision. Pero ningun banco tabata duna nan lening pa bay empower e sector aki pasobra nan kier collateral. Correcto. Anto pero hende nan kindi collateral cu banco por kita bek for di nan. Mushrooms nan, dat bay like bay cune. Dus, anto esaki ta cosnan cu nos a haci pa empower e agriculture, e primary sector, y awor ki nan e mesun formula aki el a el a haci el pa empower e creative industry. Y mi ta kere cu esaki ta cosnan cu ta bay beneficia Aruba the long term. Loke nos ta bay haci den e proximo cuatro añanan ta bay dictate e succes di Aruba for the next 40 years. P'esey mi ta kere nos ta na un un punto crucial cu e eleccion akinanan y ta importante pa Aruba pone hendenan corecto na e posicionnan corecto pa asina e pueblo di Aruba por haya un bon gobernacion. Bo ta sinti cu mi sa cu nan ta haci nan background check ora hende bay den minister cu tur e con ey? Bo ta bo ta haña ku den gobièrnu i e si nan ta ámtenar òf nan ta duna advis òf un minister mes, bo ta haña ku nan nan mes tin at least some sort of level di edukashon riba un tal tal like topic. Manera finances, pero bo a siña pa ta un kòki. Like what the fuck are you doing with finances? Ami ta kere bo sa bo mester ta un bestuurder. No ta pasobra bo ta un piloto esei ke men bo mester maneha un airport. Mi ta kere bo mester sa kon ta un bestuurder, manage people, inspire people that they can work for you so you can you know achieve your your common goal. Anto mi ta sinti ku na Aruba, mi ta bai ta honesto ku boso, elekshon elekshon ta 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 krea hopi divishon. E loke nos tin ku hasi ta uni e komunidat, uni e komunidat. Anto tur gran lidernan, sea lokal òf mundialmente, tabata tin e poder pa uni nan komunidat, pa asina kinan nos por drive e pais ki padilanti. Anto esei ta bai ta importante. Mi ta wak ku hopi polítiko ta papia bunita bera, pero nan ta kreando hopi odio, diskordia den komunidat innecesario. We all want the best for our people, so let's unite and the one that has the best vision and can execute the best, they should be voted for. Realistically. Yeah. But the thing with Coney Island, come on, please. So let me let me add this to you of like paint a perspective aki pa mi. So bo a mention awor ei ku pueblo ta disidí ken nan kier, ei den, yara yara, bo ta konsiente. So last election Pueblo no a echt vota for that coalition. El a pasa pasobra Raiz cu mep a decidi cu nan ke sinta cu otro. Bo ta sinti cu esey ta loke pueblo a pidi? Mi ta kere esey ta loke nos a escoge e ora na e momento nan ta e mihor opcion cu ta tini pasobra si no nos lo mester a bay sinta den coalicion cu un minister cu muy probablemente lo tabata un sospechoso y Lo nos mester a warda pa e ta kuminsá innocent until proven guilty. I esaki ta kosnan ku nos tambe a analisá i wak kiko ta ta mihor den momento enanan pa pa goberná i nos a sinti komo plataforma esei tabata e mihor desishon den e ora einan. Si nos lo hasié diferente awor ekinanan, kisas si nos lo hasi el hasi tin diferente escogencia, pero mi ta kere dia shete di december una bes cu e eleccion ta den, e resultadonan ta den, pueblo a papia, pasobra dia seis di december ta democracia nos ta celebra, nos tur por haci uso di nos derecho pa vota y pa pone e hende y e partidonan cu nos kier pa goberna nos isla. No, I get that part. Pasobra mi ta mi ta sinti cu like e feedback cu mi a haña di basta hende ta ta cu fuck, like Raiz was really doing it, nos ta echt campaña pa Raiz anto then this happened, like oh. Okay Raiz, like okay, like for the first time pueblo was actually making different noise anto. Well, y nos a, nos a, nos a escoge pa goberna. Oh, I'm not mad about that. Y goberna den tempo dificil, haci decisionnan grandi, wak, cua, Dump, mi a yega bisa boso caba, dump 70 aña, niun hende no cer'é. Awor nos a cer'ele y tin politiconan ta sali bisa si, como a crea mas dump ilegal, bou di nan minis, bou di nan gobernacion, Goberná ocho aña ta tin 33 dump ilegal. Awor ki nan ku tin 6 dump ilegal, nan ta bisa ku tin mas hopi dump ilegal ku ever. Dus, einan nan kaba What's a dump ilegal? Dump ilegal? Dump anywhere like. En, around the island. Pi, awor ki nan nos ta bin ku tres. What's a momento a dump hopi tambe na e dam na Saliña. Esun grandi ei na Saliña. Hopi anda yen auto pas gewoon tira yen sushi. No. Mi ta den mi banda. Anto mi ta like, yo bro, what the fuck? Dan Yeah. kiko. I ain't going gonna. Esei, Yeah, no. esei ta bur, meneer tin 62 afgravingen. Na awa ei ta puro fucking Si. taira ku auto. Tin Bro, it's 62 disgusting. afgravingen na rond di Aruba. Na 2012 tabata tin die 62 afgravingen, 31 di nan ta wordo usa pa dump ilegal. Aña pasá nos a hasi un revision di tur e afgravingen. Tin awor aki na un total di 43 di nan. Dus den un span di dies aña, diesnuebe a wòrdu será, yená ku sushi i será. Y tin seis cu ta activo como, sorry, como dump ilegal y nos ta monitorea nan semanalmente usando tecnologia. Nos sa ken ta hendenan cu ta haciendo esaki y nos ta bay tras di nan. Oh! But you like, you worse than Marisol, abo ta cuenta di Ghostbusters, abo ta mene Trashbusters. Like. Awo, mi ke puntra, because I think we're gonna wrap Yeah, it let's up. go, let's go. Awo, poniendo publico su opinion banda. Ooh. Because you know we're gonna say like, Yeah. si pueblo kier, bla, Yeah, bla, yeah, yeah, bla. yeah, yeah. No, no, no pueblo, Ursel. Cua dos partido bo ta sinti Raiz lo ta un bon match p'e pa un coalition? Pon bo opinion as in mirando values, whatever, of mirando e mentalidad, whatever factor nan ta. Or Djis bo no por management usa, skills. y bo no mag usa publico como un excuse pa scapa bo mes cu oke. Ah, mi, mi, si, mi ta, mi lo ta prefera cu boso no. Hypothetical. No, no, mi ta lo prefera cu boso no marele solamente na dos partido, pero mi ta kere cu si pueblo por vota eleccion aki nan y duna djesun asiento na tur e partidonan chikito, anto e ora nan nos laga e dos partido tradicional for di e gobierno, mi ta kere pueblo di Aruba lo beneficia grandemente. Pasobra mi ta kere cu a bira un ora, a bira momento pa haci cambionan drastico y laga tur dos e partidonan grandi tradicionalnan manda nan tur dos den oposicion, mi ta kere Aruba lo beneficia di esaki grandemente. Bo ta sinti cu si esey pasa, dan cu nan ta oposicion nan ta bay bringa boso like, ey nos pasa un ley, no, nos ta disagree. Ah, pero si bo entre e coalicionnan bo tin djesun of mas, you, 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 you have to, y mi ta kere wa, Ora bo ke pasa un lei ta importante pa bo konvensé otro tambe ku e lei aki ta bon na benefisio di Aruba. Dus wa nos a hasi kambionan drástiko den politika no. Raiz a hasi kambio. Wa ta promé bia den historia di Aruba ku tin un voorzitter di parlamento ku no ta ni mep ni di avp. Dus ablief? Di Raiz. Dus ta kambionan grandi. Anke lo a kousa ku gobièrnu kai pero ta kambionan grandi den politika. Anto esei ta kosnan ku wa mi ta kere Raiz ta e manifestacion di loke ta biba den pueblo, pero mester sigui manifesta esaki y haci cambionan drastico. Mi ta kere na final di dia Aruba mester beneficia di e cambionan aki. Ora ta asina si ban bisa tur si e bira asina cu tur partido chikito, partido nobo haya tur e asuntonan dan ser un coalition saca mep cu avp afo. Bo ta sinti cu gobierno lo pul un Donald Trump anto a bisa mi ta bay investiga tur e corupcionnan aki y no tin niun hende pa proteha boso. Un manera di bisa. Ami ta kere nos lo por hasi algo asina. Imagina bo wak, e dos partido grandi, tur dos tin hendenan ku politikonan ku a kondena òf ta bou di investigashon. Mi ta kere Aruba mester un kambio drastiko i e ta kuminsá seis di desèmber awor aki nan ban vota diferente, laga e dos partido tradishonal afó di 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 gobierno anto bo ta wak kiko ta bay pasa. Unless un otro partido chikito dicidi cu they gonna play the raiz game anto manera ok nos si ta bay sinta cu boso like Ya. No no nos si ta haci like. Ima imagina bo si tin djesun entre e partido chikitonan mi ta kere tur e partidonan lo sera cabes pa traha hunto pa trece e cambio Hopefully drastico no cu tin pueblo ke mira. egos. Correcto. Wa wa eleccion pasa tabata tin shet cinco asiento cu no tabata saca e partido grandinan. Esaki caba ta un cambio drastico. E eleccion aki ta bay ta mas. Si a yega djosun, mi ta kere Aruba lo gana. Aruba lo beneficia. Y mi ta spera bringamento. No, ami ke tal cartera. I'm like, bro, come on. Like. No, mi ta kere wak, tin, bo ta wak caba awor kinan kico ta e carteranan cu e hendenan ta profilando nan mes. Pero tambe nos a haci un herinrichting di e ambtelijk apparaat. PwC Nederland a duna grote lijnen kico ta e ministerionan cu nos mester crea y crea ministerionan vast. Cu ora gobierno cambia, no ta ful e aparato ta cambia, ta e minister ta bay, pero ta keda un team di ambtenaar eynano cu ta bin guia e proximo minister cu Who drenta. said this? Was it Carlos or I can't remember. I know I brought it up for sure Yes. though. Somebody also talked about this. Pasobra e ora bo ta garantisa cu tin continuidad. Correcto. Anto, pasobra awor ki bo ta cambia tur hende, As in, anto tur bo ta hende bay casa, bo ta bay cuminsa bek ful di nobo. Ora mi a bira minister, Ta for di Evelyn so mi haya overdracht. For di otro minister cu tabata mi haya yun documento mi haya nada. Dus mi mester a build everything from scratch. Companianan cu tabata den compa mi haya Selimar 21 miljoen florin di debe den surchance van betaling mi mester a rescata esaki. Mi tabata tin Arubus 33 miljoen florin den debe mi mester a rescata e dos companianan aki. Enton sin yun overdracht di documento bisa Esaki ta loke ami ta implementando, esaki ta bay yuda bo pa logra esaki. No, As in, basicamente, hey, bo kier trabaho aki? Go figure it out. Yes. Topa. That's Anyways. wild. Alright, that, ban round off kinan. Ursel, mi ta bo danki bin biaha mas for nos show. Mi ta spera ku tambe den futuro bo bin back. Um, eigenlijk un pregunta. Si bo bira minister atrobe y bo lo por kies un cartera, cual lo bo kies? Mi lo bisa, Keep it short, sí. we can't go back. Ministerio di Naturalesa mustra caba pakico e mester existi. Ministerio di Asunto di Adulto Mayor tambe ta dos ministerio cu if you want to work with Raiz, e dos ministerionan aki mester bin bek. Trinta tin trabounan grandi cu nos mester sigui implementa pa garantisa cu nos naturalesa ta worde protegi y su derecho ta worde reconoci y adulto mayornan a Crea Aruba cu nos tin awe, nos mester garantisa nan un bon calidad di bida y. Mi tambe bira bia un dia dus make sure nos sa esey. Ok bon, nos ta un par un par di secondo pa please saca bo camera splica hende dicon the person who's watching dicon ta cu vota pa Ursel y Raiz. Mi ta kere Raiz a mustra caba cu nos ta cumpli. Political mode. Raiz ta cumpli, nos ta e bos pa loke ta trata naturalesa, nos ta e transformador di turismo i alaves nos ta mustra ku nos ta e sirbidor di nos adultonan mayor. Raiz ta dispuesto i ta kla pa traha i sigui sirbi e komunidat di Aruba. Nos ta konta ku bo sosten dia seis di desèmber pa asina kinan nos por sigui desplegá e trabounan i sigui kumpli na benefisio di Aruba. Awesome. All right, guys. Mensen, I hope you guys enjoyed this episode. Kora subscribe, kora. My name is Hende. Si bo ke fact check Ursula, fact check Ursula, skibi den comment, aki nan la gaña. Si, nan sa, nan sa comment, nan sa comment. No, pero si bo ke leave a comment, subscribe, like a video, share ku bo amigo, bo amiga, share ku tur hende. Y make sure you look at the previous episodes. Y, and I mean, and we'll see you next time. Peace. Bye. Cheers. Yo. Super, thank you for that, Urs. That was nice.